dak nanglitum dak Duar Amla EM aphan theklonglo ma? Neke theklong longle puthe la vangthanpo vangpo. Lama ke vangve mati. Amen chini-ik ma nangli dak nanglitum EM amen? Ne chini. Men a chini lang di. Theklongle pen la. Oh. Tangte la leader atum abangke nanglitum along vangvanglo ke election ahut ke? Oh, ahut ke vang. Pu Klongklok asor, pu Borpathar asor, lason ta vangpo ke, la vangchot henlo ke la vangpo ke son son jok de, son son jokpo ke jok ni ha ni joklo. Labangso tovar ke nangkehut ke government pen ma nangkerap nanglitum rong isi si? Kali ke lake netum rong ma cherung si kehut. Ko-an ta rapre, sorkar ta nangrapre. Ko-an ano nanglitum kacherung pen? Edon pen 10,000, 10,000. Ansi labangso ali kechoklemlo hedi. Kopi aningkan iklo? Chuning si hut. Chuning si hut cheng la. Labangso arong ke kopi iklo ho? Punja Dengchiri pu. Punja Dengjir. Di. Acha, nangli ration card longdun iklo ma? Longle. Ajat ta longle neli ke. Nangli kopi pilo ladak nangli kachoboche det pen kopi pilo government arideng pen kelongdun ke? Ajat ta longle. Ration card ta longle lang? Ajat ta longle. Job card ta longle lang? Longle. Nanglitum dak choboche det pen ningkan ko-an bak dopo? Kan do-ulo, osomar bang pho lo, le bang throk lo ke. Nang sar-eng lo ke neli ke. Tangte ni, nanglitum arong la pine election pu apor ahut komane campaign aphan vangvang ma? Vangve. Party atum. Vangve. Campaign aphan ta vangve. Vangve. Nanglitum lo kejokdun ke kodak ano ni? Lo kejok dak thoi ta jok, thoi si kejokdun jo. Koloso arong ni? Lamse arong, chini hala arong Yangphong ta jokdun, ha Tumprap ta jokdun. Ante la sorkar pen hemso keduk kelak aphan hemso setame piponpon lasi nanglitum arong abangke longdunlo ma? Nanglitum? Longle, ajat ta long-iklo. Ajat ta long-iklo. Longle. Lapen la. Chelang ta longlelo. Tovar ta longlelo, methang si chobor-i bor-i. Si non ta la tovar lang-iknon, la arong along lang-iknon. Hithi borwa ke kodaksi dun-iklo? Hithi borwa ke Amtereng dundet pu. Tumprop ta dun, Baithalangso ta dun. Tangte ni nanglitum la non tovar pusitame nanglitum longponpelo. Laso aputhak nanglitum keso ke-un-e ahut lo pulote kosonsonsi nanglitum kachepon nang nang? Nelitum ke tet boret lo. Jasemet pet sor lo keso puson ta do. Sitame lapuson, laso keso pusitame nanglitum kosonsonsi kachepon nang nang nang? Chepon ta, chepon nangkoklo, cheponpe ke hoi hedetlo. Lapu. Chepon nangpo. Aja-e pen pusitame. Aja-e pen seta ma dak Langsang alom lam pen ya kari kara ta hangpo. Lalo. Jadi bangun-e adak abangke, oh, nanglitum si. Keng pen lo. Keng pen si. Aja-e pen lo. Mate kachebapon, bada bapondetpo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.